Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, kita bertemu lagi ya, bersama Akhi Soleh ya. Ya, di sini kita akan bertanya pengalaman beliau ya kan. Perjalanan beliau menjemput kesembuhan ya, bersama Ruqyah Rehabati. Nah, kita coba akan bincang-bincang sama beliau, ya opo ceritone, terus kok beliau moro-moro apa itu bisa masuk ke Ruqyah Rehabati. Ya, begitu ya. Moga-moga nanti ceritanya beliau menjadi inspirasi dan motivasi bagi kita semuanya. Ya, yang selama ini mungkin masih mengalami sakit ya, dan mungkin masih belum ada kesembuhannya. Oke, nah sekarang kita sapa beliau ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar? Alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah ya, alhamdulillah ya kan. Gimana saya? Kondisi gimana sekarang? Membaik apa masih sama seperti yang dulu? Alhamdulillah membaik Ustaz. Membaik ya. Membaik apa jauh membaik? Jauh lebih baik dari yang awal. Jauh ya, masya Allah ya. Oke, sekarang saya mau tanya terkait dengan pengalaman antum sendiri di Rehabati. Ya kan, ini sharing aja ya, sekitar terkait sharing ya. Nah, pertanyaan saya sekarang pertama ya, ya opo ceritanya? Bagaimana ceritanya kok bisa bertemu dengan Rehabati? Gimana? Awalnya saya kan kerja sebagai kernet trailer Surabaya Jakarta. Terus dari Jakarta saya sakit batuk. Nah, cuman belum tahu batuk itu batuk biasa apa batuk yang lain gitu. Nah, setelah nyampe di rumah ternyata dicek di lab, ternyata kena TBC. Dicek langsung ke TBC? Iya, positif TBC. Positif sudah ya? Iya, positif. Itu berarti batu darah bukan? Belum? Batuk darah 1 kali dulu. Udah pernah batu darah ya? Udah pernah. Ketika masih sopir truk? Belum, udah keluar itu. Oh, udah resign, udah berhenti. Udah berhenti. Oh, udah berhenti terus batu-batu. Oh, berhenti karena batuk ya? Iya, berhenti karena batuk. Oke. Terus udah batunya udah ada darah. Sudah ada darah. Oh, masya Allah ya. Oke, terus setelah itu antum berobat kemana selama itu? Selama sakit? Oh, ini sudah ya? Ya, selama itu belum berobat Ustaz. Setelah dari Jakarta pulang ke Probolinggo, terus saya sempat cari Gurah Probolinggo di Facebook. Ternyata muncul Rehabati ya. Terus setelah itu saya minta nomor WA-nya, terus setelah itu WA ya, kepinginnya saya pertama sih Gurah karena dada itu terasa penuh, kayaknya penuh dengan lendir. Dengan lendir. Oke. Berarti bertemu dengan Rehabati berarti dengan Gurah pertama ya? Iya, dengan Gurah Ustaz. Terus bikin jadwal Gurah untuk terapi Gurah begitu? Iya, terapi Gurah. Oke. Terus gimana lanjutannya? Terus setelah nyampe di kantor Rehabati, terus sama Ustaz disaranin untuk ruqyah. Nggak bisa digurah? Nggak bisa digurah Karena karena saya tuh nafas nggak bisa nafas karena sesek rasanya. Nggak bisa nafas ya? Iya, nggak bisa nafas. Masya Allah. Jadi untuk gurah tidak memungkinkan? Tidak memungkinkan. Jadi disaranin ruqyah? Disaranin untuk ruqyah. Oh, itu baru pertama masuknya ya? Iya, pertama masuk. Terus itu ambil ruqyah berarti? Iya. Terus ketika di ruqyah, ini ruqyah pertama berarti ya? Ruqyah pertama. Ruqyah private ya? Iya. Terus ada respon nggak ketika di ruqyah pertama itu? Kalau pertama sih kayak mual sih pertama itu. Pertama ruqyah itu mual, nggak seberapa respon kayak yang 2 kali. Yang kedua? Iya, yang kedua. Kalau yang pertama nggak seberapa respon. Cuman ada beda nggak setelah ruqyah pertama? Alhamdulillah ada beda. Ada beda ya? Iya, ada beda. Apa rada lega apa gimana? Iya, agak lega ya. Dada itu ya? Iya. Terus
Nggak muntah itu? Nggak muntah. Nggak muntah ya? Rukyah pertama itu ya? Iya. Oh, Masya Allah. Cuman agak apa? Agak lega sudah. Iya, agak lega. Berarti apa yang didiagnosa kemarin? Ya karena meninggalkan sholat. Meninggalkan sholat. Iya. Oh, Masya Allah. Terus apa lagi yang bermasalah di dada itu? Jengkel ya? Yang bermasalah di dada itu ya marah sama seseorang. Marah sama seseorang. Nah, itu ya, marah yang belum bisa yang belum memaafkan bisa ya. Memaafkan. Tapi alhamdulillah untuk sekarang sudah ikhlas dengan semua. Ikhlas sudah ya? Ya sudah ikhlas. Udah ridho ya? Sudah ridho. Udah nggak ada rasa sakit? Nggak ada. Udah nggak ada ya. Oh ini, nah ini teman-teman semua ya. Jadi beliau ketika diagnosa terdiagnosa bahwa selama ini ada marah kan, marah yang tersimpan, dan itu belum bisa maafkan ya. Awalnya belum bisa, Ustaz. Belum bisa ya? Iya, dari awal didiagnosa itu belum bisa. Cuman berpikir saya bahwa saya itu punya marah sama seseorang, tapi belum bisa memaafkan. Belum bisa itu ya? Iya, belum bisa memaafkan. Nah, marah di dada yang berkecamuk dan belum memaafkan itu akan berdampak pengaruh kepada dadanya. Nah, kan karena jantung kan marah kan di situ kan, dan di situ akan berdampak kepada penyakit-penyakit dan terbukti beliau ada indikasi penyakit di dada kan begitu ya. Alhamdulillah, berarti itu salah satu penyebabnya ya. Iya. Terus sekarang sudah mulai membaik ya. Alhamdulillah sudah mulai membaik. Membaik ya. Nah, terus sejauh ini terus apa? Setelah rukyah pertama udah yakin atau masih setengah-setengah atau gimana kira-kira? Kalau rukyah pertama itu belum seberapa yakin, Ustaz. Belum seberapa yakin. Iya, setelah mengikuti pelatihan rukyah 1 hari di masjid. Iya, di masjid Jalan Mastrip yang di Probolinggo. Ya. Dari situ sudah nambah keyakinan lagi. Iya, nambah ilmu lagi di mengikuti rukyah yang 1 hari, terus ada rukyah juga. Di situ mulai muntah sudah. Muntah. Iya. Oh, Masya Allah. Oh, di situ muntah berarti. Iya. Masya Allah. Berarti setelah muntah enak lagi dong. Alhamdulillah agak sudah lumayan, agak lebih baik lagi berarti ya. Lebih baik lagi. Artinya ada perkembangan berarti ya. Ada perkembangan. Oke, selama dengan berobat dengan rukyah nggak pakai pengobatan lain gitu? Pertama ikut ini, Ustaz, ikut program dari pemerintah, pengobatan selama 6 bulan untuk TBC. Memang khusus TBC? Iya, memang khusus TBC selama 6 bulan. Selama 6 bulan ya? Selama 6 bulan. Masya Allah. Intensif juga ya? Iya, jadi ambil obatnya itu awal yang pilnya itu warna merah, pertama itu ambilnya 1 minggu sekali. Seminggu sekali ya? 1 minggu sekali, jadi minumnya tiap hari 3 kali. Tiap hari 3 butir? 3 butir. Per hari 3 butir. Per hari 3 butir ya. Itu selama berapa, programnya selama berapa hari itu? Kalau yang pil merah itu? Pil merah itu kalau nggak salah ya berapa ya, sekitar 2 bulan? 2 bulanan mungkin kalau nggak salah. 2 bulan berarti 30 hari ya? Iya. 30 hari, 60 ya? 60 hari, sehari 3, berarti 6 kali 3, 180. Berarti 180 butir selama 2 bulan? Iya, kalau nggak salah 2 bulan. 2 bulan. Setelah itu diminum obatnya? Yang saya minum cuma 2 minggu. Diminum 2 minggu terus? 2 minggu, setelah itu saya akan mengikuti pelatihan rukyah yang 1 hari. Karena sudah mulai yakin bahwa Al-Quran itu sebagai sebagai penyembuh dan sebagai obat jasmani dan rohani. Jadi udah mulai yakin ya? Udah mulai yakin, jadi sudah nggak diminum? Nggak diminum obatnya sudah. Terus programnya gimana yang 6 bulan tuh? Nggak jalan sudah? Berhenti? Ya kalau programnya saya tetap ambil obatnya. Betul, ambil obatnya. Iya, karena saya menghargai pertama yang nyaranin ya? Iya, nyaranin itu. Oke, Masya Allah. Tapi sekarang ini gimana?
berarti udah rukyah private dengan perjalanan antum, terus habis itu rukyah 1 hari ya, pelatihan 1 hari, dan yang terakhir adalah pelatihan selama 2 hari ya, yang intensif rukyah ya. Iya. Oh, itu gimana sejak dari awal sampai sekarang itu? Dari awal sampai Kalau ada persentase itu berapa persen sekarang perubahannya? Kalau perubahannya mungkin sudah 80%. 80% ya. Iya. Enggak ngos-ngosan sudah sih. Enggak sih. Enggak Kalau gitu ya? kalau dulu nafas itu enggak kayak apa ya? Kayak sesek gitu. Kalau sekarang alhamdulillah sudah mulai membaik 80% sudah. 20% ya, Masya Allah. Itu berapa lama tuh perjalanan itu? Perjalanan itu mungkin kalau sampai sekarang Sebulan? sekitar sudah 4 bulan. Dari rukyah pertama? Dari ru'yah pertama sampai sekarang. 4 bulan ya. Iya, 4 bulan. Artinya ada proses. Ada proses, pasti ada proses semua. Kawan aku sekali rukyah langsung waras kan? Nggak bisa. Karena kan masih banyak kan teman-teman. Aku kok rukyah baru pertama kok gak waras kan? Nah ini bahkan beliau ini rukyah pertama responnya nggak ada responnya. Nggak ada, Ustaz. Apa responnya? Nggak ada ya? Nggak ada muntah, nggak ada ya? Ada muntah, cuman kayak mual gitu. Mual doang ya. Iya. Nah, itu respon pertama, rukyah pertama beliau mual. Ternyata rukyah kedua barulah beliau ada respon muntah di situ kan. Meskipun muntah bukan jadi satu ukuran kan ya. Iya. Tapi ada sesuatu yang buruk keluar, artinya kan demikian. Nah, itu ya teman-teman semua. Jadi memang rukyah itu butuh proses ya. Nggak ada yang rukyah langsung sekali rukyah langsung tuntas sak kabehne, yang nggak bisa itu. Setahu saya begitu. Masya Allah. Terus ada terapi-terapi yang dilakukan Akhi Soleh sampai sekarang mungkin? Sampai sekarang alhamdulillah terapi surat Al-Baqarah, Ustaz. Udah Selama, selama 40 hari. Udah Sekarang sudah berjalan 23 hari. 23 hari ya, Masya Ya, Allah. dapat 23 hari. Saya terapi surat Al-Baqarah dapat 5 hari atau 6 hari itu saya muntah darah, Ustaz. Sebelumnya enggak? Sebelumnya enggak. Enggak muntah darah emang? Iya, enggak muntah darah. Kan batuk doang gitu ya? Iya, cuman batuk. Oh, berarti hari kelima. Hari kelima. Hari kelima muntah darah. Muntah darah. Nah, ya opo? Ayo Ya muntah darah ya karena apa ya, Ustaz? Ya mungkin awalnya panik. Panik ya? Panik karena darah itu keluar jam 2:30 malam saya muntah darah itu. Jadi darah itu darah segar. Darah segar ya? Iya, darah segar pure gitu. Darah segar itu berjalan sampai 5 hari kalau nggak salah masih keluar darah itu. Muntah darah selama 5 hari Iya, ya? selama 5 hari masih ada keluar darah masih ada. Masya Allah. Tapi setelah Panik nggak? Kalau panik pasti panik sama sekali panik iya. Jadi setelah panik, jadi saya istirahat dulu karena badan itu lemas kan. Jadi badan itu lemas, saya istirahat sebentar terus lanjut ngaji lagi. Setelah itu karena suara nggak keluar, jadi saya istirahat lagi untuk melanjutkan untuk Al-Baqarahnya. Setelah itu istirahat, terus lanjut ngaji lagi, ternyata suara sudah mulai keluar. Itu kurang 5 lembar. 5 lembar. Alhamdulillah selesai. Hari kelima terapi Al-Baqarah muntah darah. Iya. Padahal sebelumnya nggak muntah darah ya? Enggak sama sekali. Enggak sama sekali kan ya, Masya Allah. Iya. Ya, Kak. Mungkin kalau mungkin pemahaman pertama mungkin kok tambah parah, mungkin begitu? Atau gimana? Iya, sempat Ustaz karena panik kan. Panik karena keluar darah itu darah segar, bukan darah yang darah segar kayak darah kena pisau gitu. Terus ya apa kok iso nggak panik? Ya panik sebenarnya awal itu langsung. Terus gimana meredam kepanikannya gitu? Responnya itu ya terus saya berpikir mungkin ini saya terapi Al-Baqarah, saya muntah darah, mungkin ini jin dan setan-setan yang ada dalam tubuh
dalam tubuh saya itu sudah keluar semua, mungkin seperti itu. Masya Allah. Jadi alhamdulillah setelah muntah darah itu Enak. sudah mulai enakan, udah lega dada itu. Alhamdulillah. Masya Allah, Masya Allah. Nah, teman-teman yang punya penyakit berat ya, nah ini juga recommended lagi ya terkait dengan terapi Al-Baqarah ya. Nah, beliau hari kelima istiqomah Al-Baqarah itu muntah darah. Nah, teman-teman bisa coba itu ya. Nah, insya Allah ya, bagaimana caranya? Nah, nanti kita akan sampaikan di pertemuan selanjutnya insya Allah ya. Oke, berarti muntah darah selama 5 hari. Selama 5 hari. Tapi setelah itu lebih baik lagi kondisi. Alhamdulillah lebih baik. Lebih baik lagi, alhamdulillah. Sampai sekarang ya? Iya, sampai sekarang. Oh, kemarin pas ikut yang intensif rukyah 2 hari, pelatihan rukyah yang eksklusif, muntah darah enggak? Enggak ya? Iya. Enggak ada darah ya? Enggak ada. Dihajar 7 kali terapi itu enggak ada ya? Enggak ada darah. Enggak ada darah ya, masya Iya. Allah, masya Allah. Nggih, moga-moga membaik ya nanti penyakitnya, moga-moga Allah sembuhkan ya. Amin. Allah sembuhkan dengan sempurna dengan Al-Quran di situ insya Allah. Luar biasa ya. Sekarang udah 80% kurang lebih ya. Kan sekarang udah ada berapa? 80% perubahan. Alhamdulillah sudah Kurang lebih gitu ya. Kurang lebih gitu 80%. Nah, beliau ini dulunya gemuk. Ya kan? Kena sakit habis ya. Berapa dulu beratnya? Dulu awalnya itu 60. 60 ya. Ya, 60. Kayak saya berarti. 60 jadi enggak hitungan bulan, enggak hitungan tahun. Itu hitungan hari langsung turun 11 kilo dari 60 jadi 49. Masya Allah, Masya Allah. Tapi alhamdulillah sekarang selama saya mengikuti terapi Al-Quran, alhamdulillah dari 49 sekarang sudah ke 53,9 kilo. Udah naik lah sekarang. Iya, alhamdulillah. Oh, Masya Allah. Ya, moga-moga Allah pulihkan semuanya insya Allah ya. Amin. Baik, kita cukupkan dulu ya terkait dengan testimoni beliau, perjalanan beliau menjemput kesembuhan bersama Rahapati Purbalingga ya. Baik, jazakallahu khair ya, Akhi Soleh ya, moga-moga Allah sembuhkan antum ya insya Allah ya. Amin. Baik, sekian teman-teman semuanya, insya Allah kita bertemu di video selanjutnya ya insya Allah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.